Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalah wassalam alal habibil mustafa wa alihi wa ashabihi wa man iqtafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma wasi' mashhadana bil yaqin waktubna min hizbikal muflihin wa min ibadikas salihin. Ya Qawi ya Matin ya Rabbal Alamin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para pencinta aulia wassalihin. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada pagi ini hari kita semua dikumpulkan Allah subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, dengan niat yang sama, dengan tujuan yang mulia, acara peringatan haul Syekh Samman Al-Madani. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat aulia wassalihin, berkat Syekh Samman Al-Madani, semua dosa-dosa kita diampuni Allah subhanahu wa ta'ala. Diampunilah semua dosa ibu bapa kita, dikabulkan semua hajat kita, diangkat semua penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita, ditingkatkan keimanan, ketakwaan, rasa kecintaan kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada aulia wassalihin. Dimudahkan kita semua selalu mengamalkan sunnah-sunnahnya Rasulullah, selalu dimudahkan mengikuti jalan para aulia wassalihin, mendapatkan keberkahan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan diluaskan rezeki kita yang halal, rezeki yang penuh barakah, disugihakan Allah kita semua kesugihan kekayaan untuk agama Allah subhanahu wa ta'ala, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassalihin, dikumpulkannya nantinya kita semua di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassalihin. Amin ya Rabbal Alamin. Kita sudah mengenal bahwa Syekh Samman adalah wali daripada wali Allah Ta'ala, yang mana dikatakan oleh Syekh Yusuf An-Nabhani, kewajiban hati kita cinta. Wajib hati kita itu cinta kepada Allah. Tanda betul cinta kepada Allah, kita mencintai Rasulullah. Tanda sempurna cinta dengan Rasulullah, kita mencintai
pawakis Rasulullah nali palah gawian hati. Ada yang dicintainya, ada yang dibencinya. Sebab haji ini adalah beribadah, disebut namanya ibadah batin. Ibadah batin nilainya lebih daripada ibadah yang biasa. Dengan cinta hati kita kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada aulia wassolihin, pasti kita akan mudah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Syekh Samman Al-Madani, yang mana beliau ini disebut dengan Wali Samman. Nama beliau adalah Muhammad. Jadi nama beliau itu Muhammad bin Abdul As-Samman. Nah, jadi bahasa kita Samman itu gelang. Tapi gelang itu sesuai lawan keadaan. Kamu kita malah bergelang anang putih ya kan. Sekali kita bahadap latat. Nah, itu ada sesuai gantinya anang latat. Atau itu acil putih. Kalau kita dilihat di status acil putih dia kah? Bagi kita datangi sekalinya gigi jenang putih, lang lain latat. Syekh Samman Al-Madani, gelang beliau adalah As-Samman. Kata Al-Habib Al-Jubri, salah satu murid daripada Syekh Samman, kata beliau, Syekh Samman itu gelangnya As-Samman litasminihi aqwahal muridin ala membagi zaman. Syekh Samman digelang dengan As-Samman karena ilmu beliau, nasihat beliau, doa amalan beliau, qasidah dan salawat dan tawassul yang disusun beliau. Kalau kita amalkan, hati kita menjadi sehat, sehat batiniyahnya, sehingga dengan sehat batiniyahnya kuat ikhlasnya dalam beramal. Jadi beramal itu adakah manusia kadang-kadang sama aja, sedikit pun hatinya kadang mengharap pujian manusia, kosong hatinya daripada takut celaan manusia. Orang ikhlas itu hanya melihat Tuhan hatinya. Kadang melihat min duha, sama min duha ini sama aku jua lamah lituk, lamah lalu. Kadang kawa memuji min duha, kadang kawa min duha itu mencaci. Mudahan kita beramal ikhlas, mudahan beramal semata-mata menjadi keridhaan Tuhan, sambabian mahadiri haul lillahi ta'ala. Pas bulik hilang sandal, abot siapa aja yang mengambil sandal unda, kamu unda tahu unda lampau dia. Nah itu kada ikhlas namanya, bisa menyambat jaya kah? Orang ikhlas bersih hatinya hanya maunding Allah. Syekh Samman Al-Madani digelang dengan As-Samman, orang cinta lawan sidin, orang mengamalkan amalan sidin,
hatinya menjadi sehat, hatinya menjadi kuat. Mudahan kita semua dikasih Allah hati yang sehat, hati yang bersih. Dengan hati yang bersih, dengan hati yang sehat, sehingga anggota badannya sehat. Jadi dalam ilmu kesehatan, dalam penelitian dokternya kah, penyebab sakit itu akibat hati. Hati ini kadang-kadang pusing sampai muka kayak musang, lalu awaknya sakit. Jadi penting kita tuh membangun jiwa, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Bagaimana kita hendak mencapai hati yang sehat, rohani yang sehat? Kalau kada ada ilmunya, kada bisa. Sekalipun ini anak siapa, dunia siapa, hamun bungul, kada bisa mencapai hati yang baik. Jadi mudahan kita ketuju ke majelis ilmu. Tangkali, rajini, pandang, rasakan majelis ilmu, majelis rahmat. Buktinya kita duduk di majelis ilmu, majelis rahmat, selama kita di majelis mengantuk, kayaknya nyamanan. Kadang mengantuknya mimpi kawin. Namanya majelis rahmat. Namanya majelis banyak yang mengumpul. Tentu dalam kumpulan itu ada yang baik, ada yang akhlaknya lebih baik pada kita, ada yang amalnya lebih utama pada kita. Niatkan kita ke majelis mengambil barokah. Niatkan kita ke majelis kita melatih sabar kita melatih ikhlasnya kita melatih ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bisa waktu kita duduk di majelis, perasa kita yang paling banyak dosa kita. Orang lain sembunyian baik, aku yang kada baik. Labbaik Allahumma labbaik, sembunyian yang baik, aku yang kada baik. Jangan labbaik Allahumma labbaik, gula-gula gaib. Rasakan kita paling jelek, rasakan kita paling banyak dosa. Kita sadar kita ini bukan nabi, kita ini malah bukan malaikat. Malaikat kada bisa makan pentol. Kita bukan juga wali. Tanda wali selalu banyak ingat daripada lupa. Paling-paling kita ini kada wali waluh atau wala. Nama sesamban adalah Muhammad, ayah beliau Abdul Qadir. Dalam kitab Manaqib sesamban riwayat daripada Imam Asy-Syarnubi. Nah, Imam Asy-Syarnubi ini wali Allah Ta'ala yang hidupnya sebelum sesamban. Sidin canggang ke Lauhil Mahfuz. Ternyata sidin melihat catatan di Lauhil Mahfuz ada 5 wali yang sangat dimasyhurkan Allah. Karamatnya melebihi pada yang lain. Siapa dikehendaki 5 wali yang sangat dimasyhurkan Allah Ta'ala karamat dan kawaliannya adalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Al-Badawi, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, yang satunya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Nama sidin kayak nama Nabi Muhammad. Ini bagus
apabila kita perolehan anak namailah nama Nabi Muhammad. Kita batapaul mudahan gawiannya jang puji, mudahan ahlaknya jang puji. Nah ya. Imam Al-Busiri, beliau ini nama Sidin Muhammad bin Sa'id Al-Busiri. Orang alim merasa banyak salah. Bah aku rasanya karena salamat di sini. Banyak dosa pada ibadat. Tapi aku masih ada harapan salamat. Dengan sebab apa ada harapan selamat padahal dosa banyak, kesalahan banyak. Aku alhamdulillah bernama Muhammad. Dengan namaku sama nama lawan Nabi Muhammad, pasti aku dapat syafaat Nabi. Yang mana kalimat itu diungkapkan beliau dalam qasidah burdahnya, fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi dimami. Alhamdulillah aku nama kayak Nabi Muhammad, pasti aku dapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah bayi-bayi yang kita tasmiyahi tadi 6 ikung ya kah? Kayak bayi-bayi sih maulah. Maka lalakian banyak. Alhamdulillah. Namanya ada Muhammad, ada namanya Ahmad. Nah ini sebagai anak penerus. Kenapa pentingnya anak itu dikasih dengan nama yang baik? Sebab nama ini menjadi doa. Lamun anak ngajelek habis jadi jelek. Siapa aja nama cucu pian ini Jahannam Bang. Siapa aja anak pilih namanya Haman awalnya korong. Nah ya. Jadi lamun kita kada bisa membuat nama batakun non orang alim. Yang apa maknanya, yang apa maksudnya. Ini kewajiban kita. Ini ingin mewujudkan anak kita baik, harus dikasih nama-nama yang baik. Al-Imamul Ghazali, sini bukan Habib tapi orang biasa, tapi alim. Nama Sidin Muhammad, Abah Sidin Muhammad, Kai Sidin adalah Muhammad. Kita ada mau sama nama Abah sama nama kita, ada mau Sidin Abah Muhammad, Kai Muhammad. Beliau pangkatnya Qutbul Ulum. Ini salah satu umat Nabi yang ilmunya lebih dari yang lain. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani Qutbul Maqam, Abu Yazid Al-Bustami Qutbul Ahwal, Syekh Saman Qutbul Aqwan. Kita pernapa kutub-kutubannya. Sekalipun kita kada wali, sekalipun kita kada bisi pangkat-pangkat wali kutub, wali abdal, tapi alhamdulillah kita ini ada rasa cinta. Salah satu tanda membuktikan kita cinta, kita menguyasinin. Ya Syekhona, ya Samman, ya Qutbaman fil Aqwan, ya lalu tanda cinta. Memanggil Sidin, mengiau Sidin, bahasa kitab mengiau itu ya namanya bertawassul. Sebab keyakinan orang beriman, ulama-ulama, wali-wali, apakan lagi Rasulullah Sidin itu kada mati. Palihan kita ya mati, beliau dikekalkan Allah. Apa yang kita gawi, apa yang kita sebut, Nabi mendengar, Nabi melihat. Nabi itu namanya syahidan, menyaksikan. Wali-wali itu pun Sidin melihat dan menyaksikan.
Dalam kitab disebutkan adab kita ziarah ke makam wali yakinakan sidin ni kada mati. Hanya sidin pindah dari alam dunia. Alam dunia ini kecil. Kemana pindahnya? Ke alam barzah. Alam barzah luas pada alam dunia. Iyan lamun dengan sagala percaya coba-coba mati. Lalu nang kita bahas, selalu kita mengadakan haul-haulnya ulama. Alhamdulillah bagus, ada rasa cinta. Tapi nang kita sahid, cinta kita apakah betul? Apakah cintanya hanya di lidah? Harus cinta itu ada bukti. Salah satu tanda cinta yang betul menunjukkan cintanya asli sejati adalah mengikuti hal ihwal sini. Apa kebiasaannya wali-wali itu? Kesenangannya dengan ilmu. Saya seman kesenangannya dengan ilmu. Cinta dengan ulama, cinta lawan lang menuntut ilmu. Nah kita lah berduit banyak, hendak mengaji sia ketuhaan sudah. Dan kita umpat menolong majelis yang diadakan oleh ulama, atau kita menolong orang sekolah. Kita hendak mengaji ya sudah tuha ya, bang duitnya. Jadi nang sugih duitnya, nang kada sugih awaknya, sebagai tanda kita cinta. Banyak nang sugih itu apik ya kah, kada membantu melihatnya majelis kada ada asinya. Nah, kawan nang sugih asinya ya kah. Ini pinanahap nang sugih mendatangi panitia majelis. Apa aja kan nang diperlukan di majelis. Ujar panatianya uyuh. Nah ya, banyak kah? Biar hendak membantu kah? Kadanya petakun dia. Ini bungul nih ya. Pada sampai takun nang iya gawinya. Nah kita berdoa mudahan sugih lang sosial. Mudahan sugih gasan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau kita memakai lawan syariatnya Allah, nang sugih bajakan, zakat ini digunakan kepada yang berhak, agama ini maju. Agama Islam kita kuat. Dengan apa maju dan kuatnya? Dengan bersatu. Kebanyakannya orang nang sugih bertambah kaya, bertambah sugih, kada pikiran nu hendak membantu gasan majelis, gasan agama. Kita kebiasaan apabila bertambah duit hendak menambahi bini pulang. Nah, kayak banyak nang balu, nang bujang sudah biasa. Nah, hendak mengganali tokonya, hendak menambah bisnisnya ya kah. Nah kalau bisa sebahagian gasan agama. Amalan supaya sugih, amalan supaya murah rezeki, apa jimatnya? Sedekah. Bersedekah. Nah ini apabila kita bersedekah jadi bersih usaha kita. Apabila kita bersedekah bertambah kekayaan kita. Ada orang dahulu yang sugih mana sidin? Sampai di mana-mana tanah sidinnya. Sampai sidin itu bergelang dengan bos tanah, bukan bos pentol, tuan tanah. Nah, sampai bisi duit kada berhitungan lagi. Sampai bisi harga intan bebotol, mungkin bebotol itu kicap abisinya atau uyah wadi. Nah sidin intan bisi bebotol. Napa amalan sidin jadi lakas gih
Nah silin ketujuh bersedekah. Apa sedekah silin? Memberi makan. Apabila datang kuntung sembahyang di masjid, pian kenalah singgah jaga maulu. Apa? Acak makan aja. Bah datang makan, bah datang makan. Nah ini namanya sosial. Lamun kita mengasih makan, tapi kita minta lawan nang datang ini bacakan tahlil. Kenapa kita tahlil nang dibaca 70.000 kali. Nah, zaman menyuruh ya lah. Kasihan nang tukang kepala tahlil kebingungan ya lah. Jamaahnya sedikit. Padahal nang tukang tahlil ini lagi membaca bacaannya nah supaya lepas untung bertahlil minta bacakan doa haul. Doa haul ini panjang pada doa wah pas baca doa haul nah ampun di rumah menjulungi catatan sekalinya dalam catatan itu abahnya kainya datunya sampai ke datu Adam. Nah, itu namanya malah belum sosial, masih pamalak ya. Maka nang dia akwahi, nang dia haul ini namanya antik-antik. Ada nang namanya utuh ben ukak jayangah. Bisa datawa malaikat yang aneh-aneh namanya. Ada nang tunggal ben tuyul ya kan. Nah itu belum sosial. Penting kita sosial. Apabila kita sosial disugihakan Allah. Nah bunyinya dia bulan ini banyak nang tulak bawa umroh ya kan. Lebih 20 ikung mudah kena sekampungan. Lengkap sesemban. Di dalam manakib itu disebutkan siapa mengadakan haul sesamban, membikin makan, bahagia dengan ala kadarnya, apa khasiatnya, rezekinya diluasakan Allah. Sugih, sidin kada bisa kesulitan duit, paling-paling kesulitan makan iwaknya. Nah, ya. Sebab apabila kita nih beribadat, bajikir ya kah dekat lawan Tuhan jadi pegawai Tuhan. Apabila jadi pegawai Tuhan jelas gajinya datang dari Tuhan. Nah ini yang kita ambil paham penting mengaji. Mumpung masih ada ulama-ulama kita pala hidup di akhir zaman. Pasti banyak masalah, pasti tantangan yang akan kita hadapi macam-macam. Kayak apa menghadapi tantangan, menghadapi masalah, bertambah tantangan harus lewat ilmu. Wajah Imam Syafi'i, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Siapa ingin di dunianya selamat harus dengan ilmu. Ingin selamat ibadatnya dengan ilmu. Ingin selamat dunia dan akhiratnya lewat ilmu. Ilmu apa yang penting kita kaji? Ilmu fardu ain. Mengenal Allah, mengenal Nabi sampai pengenalan yang menimbulkan rasa cinta. Kenal dengan hukum-hukum Tuhan. Penting kita kaji ilmu adab-adab beribadat. Kayak orang beribadat harus hatinya bersih. Orang yang beribadat harus berbingkut lawan Tuhan. Jangan berbingkut lawan amal ibadahnya. Ayo, tempul ada majelis. Nah di sini guru kita, guru Bukhari yang ada di sini majelis datangi. Kumpuli yang namun hendak selamat. Karena kawa seminggu sekali saban malam nah ya kan dipaksa dibiasakan
sama kinani rata-rata bisi banyakin kol yang kayak apa supaya jangan kol yang lagi dipaksa, diingatkan balasannya, diingatkan upahannya, sehingga kita semangat. Sama pian sakman di kampung bila galai bertahlil, pas bila sabar tahlil keciuman nasi sup, nah bagancang membaca, semangat membaca, menguling kepalanya sampai terangkup tihang. Bahagia pasti yang makanannya sup, tuntung berdoa sekalinya wajib. Sekalinya supnya ini ampun rumah aja unggulnya ya lah. Tentu orang beramal itu ada mengharap. Siapa yang diharap? Allah Ta'ala. Setiap amal yang kita gawe pasti dibalas Tuhan. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kita ini jadi koleng kadada iman, kada tapi percaya lawan janji Tuhan. Padahal janji Tuhan pasti, janji Nabi pasti, janji wali pasti. Kalau janji calon antara ya. Apalagi calon membangkal aja membangkal, lamun aku jadi mbak aspal kena jalan ini. Pas jadi, karena mau muasin di aspal. Nah, jadi Tuhan pasti, janji Nabi pasti, janji wali adalah pasti. Dan sesaman kesenangannya adalah beribadah. Beginilah sifat wali, kesenangannya taat tunduk kepada Allah. Kita yakin yang sempurna ketundukannya, ketaatannya, kehambaannya kepada Allah cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita disuruh mengikuti Nabi. Nabi itu dalam setiap hal, dalam setiap keadaan kada lupa lawan Tuhan. Selalu menyebut Tuhan, selalu ingat lawan Tuhan. Jadi nabi-nabi, wali-wali, ibadah itu sudah jadi adat. Lamun kita belum wali, belum kau jadi nabi karena kau ya kan, pasti ibadah itu ngalih, pahit. Nah, jadi amalannya supaya cangkal beramal beribadat harus keimanan yang kuat. Oleh sebab itu kita belajar rukun Islam, rukun iman. Ini perlu dipahami. Antara rukun iman, rukun Islam kada boleh dipisah. Keduanya bermulazamah, keduanya penting dipaham ya. Di antara papadah sesaman ibadah yang penting kita jaga, penting kita mengingatkan adalah sembahyang. Wah ini banyak orang yang melalaikan sembahyang. Kadang-kadang sembahyangnya hanya setahun sekali. Ada kajian, ada juga yang sampai sembahyangnya hampir bertamat. Nah itu jangan diumpati. Sekalipun nang bisi ilmu nang masalah sembahyang bolehnya kada digawi, sidin tahan tembak, tahan timpas, jangan terpengaruh. Tapi sidin kada tahan dilapaki yang lah. Wah ini kita kadang terpengaruh. Sudah didapatkan dengan guru nang ahlus sunnah wal jamaah, nang ilmunya sambung bersambung sampai ke Rasulullah. Kada batah sesat, bujur ilmunya sekalinya kita balik. Kenapa jadi kamu jadi balik ke guru nang lain? Abang guru nang ada ni kada sakti je ya kan? Nang dulu ini sakti. Sakanya sakti itu karamat kada tentu, itu bisa lanjuran. Dari sini kita banyak kada paham apa arti karamat,
Apa arti mukjizat? Apa arti istidrak? Kita di kampung ini melihat tina aneh sidin. Apabila maniub banyu baik haja wali jasidin. Kada tentu, ya kan? Sebab namanya wali itu ahli ibadat, ahli ilmu, ahli ibadat. Inya beribadahnya istiqomah, kecintaannya lawan Allah Ta'ala luar biasa. Lalu ibadat ini pada sebagai sangguan, termasuk ibadah haji, ibadah umrah. Nah kadang-kadang ongkos haji ini mahal, kadang-kadang ongkos umrah ini mahal, tapi kada apa-apa. Ujian Nabi, al-hujjaj wal umrah wabdullah. In sa'alu u'tu wa in da'au ujibu wa in ukhlafa ba wa in ampaku ukhlafa lahum. Hai semua umatku, ketahuilah orang berhaji, orang berumrah itu menjadi utusan Allah. Sambatan bahasa kita, orang berhaji, orang berumrah itu adalah jamaah Tuhan, rombongan Tuhan. Jangan rombongan Tuhan ini rombongan sekumpul ya kah? Orang menghormat di mana ya kah? Sampai nang bisi anak menjulung, mengambil berkat sidin. Nah, ini bumbuhan wali-wali. Ini kada gampangan, kada wali lagi ini bumbuhan Tuhan, rombongan Tuhan. Kita mulai bung lene ke Makkah, dikatakan Nabi ini rombongan Tuhan. Jadi kada apa-apa habis 30 juta kada apa-apa, kita disebut Tuhan rombongan Tuhan. Bahwa namanya rombongan Tuhan orang mulia. Jadi jaga haji, kita ke sana tuh hendak beribadah. Kawa sampai ke sana ini luar biasa. Jangan sampai kita merasa rugi. Berapa ikung aku terjual iwak dia kah? Apa tulak nenek? Nah itu ada paham namanya ya kah? Lamun orang haji itu orang umrah itu berdoa dikabulkan apa nang inya pinta di dalam doa. Nah jadi ulun mengingatkan menghendak tulang-tulang di sana banyak ibadah. Bapa ke Makkah ke Madinah hendak beribadah. Itu tujuan utama. Walillah alan nas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sampai ke sana sekalinya jauh hotelnya pada masjid, ada apa? Aku ikhlas saja. Aku ke sini ada hendak menyaman-nyaman. Pas makanannya masakan lelakian padas. Kada nyambung kada sama lawan masakan di kampung. Rasanya ada apa? Kita tujuan ke sini hendak beribadah. Kita ke sini hendak dekat lawan Tuhan. Nah jadi ulun mengingatkan nang hendak tolak betulakan niat. Bab ke sana hendak beribadah. Jangan niat nang lain. Apabila niat nang lain, nah maulah kena kecewa, maulah kena bernum. Apa nang kita datang ini tanah suci. Di tanah suci ini, apabila kita beramal kebaikan, pahalanya berlipat ganda. Tapi sebaliknya, kalau kita melakukan dosa, ganda juga. Nah. Banyak di sana, nang di sini kada nang di sini kada ada. Napa aja banyak di sana tawaf akan kaki. Kada kawa tawaf, nah melihat Baitullah. Baitullah itu bangunannya 4 buncu. 4 buncu ini menyatakan isyarat kepada sifat Allah nang 4. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Nah kalau bisa
waktu kita melaksanakan haji di sana kita melihat keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan. Jangan main di mana simpah cina para sumbernya keituan, jangan. Sama di sana tuh seluruh dunia macam-macam cara ibadatnya. Kada usah kita menggaduhi, nang penting gaduhi kita. Karena kawal tawab, nah bang kita melihat Baitullah sambil berdoa, doa kita lakas dikabulkan Tuhan. Kada bisa berdoa, suruh kawal berdoa kita maaminakan. Lah ke Madinah kena panding kita jarang ke kubur Nabi sebagai tanda kita membalas jasa Nabi. Karena kita bisa berhina, bisa melihat, bisa hidup. Kayak gini orang nang beriman ini berkat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lamun nang haji ini meminta lawan Tuhan, apa aja nang diminta dikasih Tuhan. Tapi ulama-ulama kita, wali-wali hingga Rasulullah apabila berdoa, Nabi itu meminta keampunan. Nah penting kita minta ampun. Apabila sudah diampuni Tuhan, kita jadi kekasih Tuhan. Rezeki datang, hajat kita kabul. Apabila nang kita pinta ni keampunan. Abah guru sekumpulnya badon nas'al taubah wal maghfirah. Ulun ya Allah minta ampun. Ulun buka pintu taubat. Nabi Muhammad pun kayak di sini. Kenapa Nabi Muhammad minta ampun? Apakah ada dosa? Kan ada dosa. Tetapi dia ulama izharun li ubudiyatih. Nabi itu menampakkan aku hamba. Hamba itu kada sempurna. Yang sempurna hanya Tuhan. Ada juga pendapat ulama jadi Nabi itu minta ampun, Nabi itu memintakan ampun kesan kita. Ya Allah ampunilah umatku. Nah ini namanya pemimpin yang luar biasa. Perhatian lawan kita. Adalah orang wahini Pak, sembahyang hajat, niatnya dapat keampunan minta ampun ada lagi. Kebanyakan sholat hajat. Mudahan ulun lakas babini ya. Mudahan lakas balaki. Salat hajat mudahan payu bajual iwak ya. Padahal yang penting minta keampunan. Nah, dalam kesempatan ini ulun ingin mengijazahkan dua buah kitab. Nah, kitab yang pertama itu tentang wasiat Datuk Kalampayan, wasiat Datuk Kasful. Di situ ada amalan-amalan sidin, doa-doa sidin, salawat sidin. Kita yakin wali-wali itu punya rahasia. Rahasia itu beliau simpan dalam doanya. Kita perhatikan wasiat Datuk Kalampayan, wasiat Datuk Kasful, sidin mengingatkan bahwa kita ini akan mati. Nah, ini yang penting kalau kita jadi ulama, yang disampaikan itu supaya manusia takutan lawan Tuhan, supaya manusia ini mau beribadat. Jangan sampai kita jadi ulama kalajuan. Boleh ke kampung menyampaikan dakwah sekali ini disampaikan masalah mokom boko mokom pana ini gini kan panau ya. Nah kalajuan sabab manusia ini kebanyakannya kuat nafsu. Kadang-kadang ketujuh beribadah supaya mau beribadah penting kita kisahkan ancaman-ancaman. Datuk Kalampayan mengesahkan kematian. Datuk Kasful menyatakan masalah kematian. Nah, pian misalkan melihat di telapak tangan, nah tulisannya 81. Sekali pintas M. Sebelahnya bang 18 M. Apa makna MM? Mesti mati. Orang nang alim nang bakar amat mati, lagi nambung tampuk, mati juga.
Pejabat tinggi mati, apalagi nang bungul ya kan? Nang sugih mati, apalagi nang susah. Mati pasti, tapi nang kita khawatir akan usia matinya su'ul khotimah. Itu untuk mencapai husnul khotimah, kita mencintai apa yang dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, termasuk kita mencintai wali-wali Allah. Ini jalan supaya husnul khotimah. Di situ ada amalan salawat, salawat Datuk Kalampayan. Ada di situ amalan membaca Quran seminggu. Bila kita amalkan seminggu sahatam jadatul kasful sugih hati, sugih segala-galanya. Dan di situ ada ijazah ilmu nang sampai ke Datuk Kalampayan, nang sampai ke Datuk kasful. Nah, kitabnya alhamdulillah bahasa kita. Ada bahasa samud kada. Nyaman dibaca. Ada tulisan Latinnya, insyaallah anak hidupian amun membaca insyaallah selamat. Jadi sesuatu yang paling baik yang kita tinggali gasan anak tujuh kita adalah berupa ilmu. Harganya murahnya 30.000. Lamun dicanding sebungkus rokok aja bisa telak rokok sempurna pada kitab ini. Nang sebujingnya kitab Manaqib Syekh Saman Al-Madani, yang mana kita ambil rujukannya daripada kitab Sulaqud Duror. Nah itu tentang manaqib wali nang abad 12. Di situ sebuah Syekh Saman. Di situ ada nasihat sidin, ada amalan sidin, ada salawat karena Syekh Saman. Di situ ada wapak daripada Qul Huwallahu Ahad yang dibikin Syekh Saman. Ya sidin, wapak itu khasiatnya untuk menghilangkan penyakit. Kalau ada kawal kita nang penyakit gatalan kah, sangkadian kah, nah minum itu, insyaallah diangkat Tuhan. Nang nyata dulu penyakit kol ini kita yang banyak. Nah insyaallah dengan itu azimat, insyaallah diangkat Tuhan segala penyakit. Maka kepada semua ini jamaah, dua macam kitab, Manaqib Syekh Saman, lawan amalan-amalan sidin. Malak apa tentang wasiat Datuk Kasful, Datuk Kalampayan, amalan sidin, doa-doa sidin dengan sanad yang sampai kepada Syekh Saman, sampai ke Rasulullah, dengan sanad sampai kepada Datuk Kalampayan, Datuk Kasful, kepada semua ini jamaah ulun ijazahkan. Nah biar terima. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat Syekh Saman, berkat Datuk Kalampayan, Datuk Kasful, mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tusir alaina ya Allah lana bis sa'adah wal khatimah bis syahadah ya Allah ya salam allimna warhamna wa afina wa ahfazna wa ansurna ya Allah wal muslimin. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad,
لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصلى وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلى وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلى وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أوصيله لتقبل ما قرأنا وعملنا من أنواع الخير وفرك بهذا المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك لحضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وجميع أزواج الرسل أجمعين وأصحاب الرسل أجمعين ثم إلى روح سيدنا الإمام هجر الله عيسى بن مقدم محمد بن علي وعنه وصول ورجال سادتنا البعلي أجمعين وخصوصا الحبيب محمد مولى الدويلة وخصوصا القطب المقدم السنة الحبيب الرحمن محمد سقاب وابنه الإمام محضر وابن أبو بكر الصقر وابن سلطان الملا قطب الأولياء شمس السموس ويحيي النفوس الحبيب عبد الله بن أبو بكر عند الرسول الأكبر وابنه الحبيب أبو بكر العدل الحبيب حسين علي الحبيب علي الحبيب الشيخ وجميع سلسلة العندلسية وخصوصا قطب الأحوال سيد الشام يزيد البسطامي وخصوصا قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني وخصوصا قطب الأكوان صاحب الحول قطب الأكوان سيد الشيخ محمد
بن عبد الكريم السمان المدني وأخو قطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وخصوصا مولانا الشيخ محمد أرشد بن حمد الله البنجري والشيخ أشبر الأنوار بن حجي إسماعيل وخصوصا شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أوصل مثاب ذلك منا إليه أوصل مثاب ذلك منا إليه والله اجعل فداء أنه من النار وفكاك أنه من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعاف برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمسنا في طريق المعافاة من الفتن اللهم أمدنا بمدد الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين يا مولانا يا مجيب حاضرا لا يغيب توسلنا إنك بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله والمسلمين والحاضرين قريب يا كريم وأهلها يا كريم وأهلها يا كريم وأهلها يا كريم يا وأهلها يا البعلوي شفاعة يا البعلوي شفاعة كل قربة جلي وبكم أهل الولاية كل حاجة قضي كل حاجة قضي كل حاجة قضي وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين سر الفاتحة آمين بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك وبك ورسولك النبي وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا وعافية بأجسادنا وزيادة بعلمنا وبركة برزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا بسكرات الموت والنجاة من النار والعافية من الدجال والعافية عند الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم Amin.